Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иунӕг фарст дӕр нӕ баззайдзӕнис ӕнӕхъусдардӕй, президент Бибылты Анатолийы хыгъдон пресс-конференцийы фӕстиуджытӕ. Сӕ сӕйраг хӕс тыхст уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнын. Нӕ республикӕйы ирвӕзынгӕнджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Азы ӕвзонг адӕймаг ахӕм премийӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты фӕсивӕды хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Ӕнгом ӕмкуысткӕнынад ӕркодта хорз фӕстиуджытӕм, банысан кодта президент Бибылты Анатолий парламенты сессийы хыгъдон рабадты. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ депутаттӕ ӕркастысты къорд актуалон фарстытӕм. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Парламенты сессийы ацы азы хыгъдон рабадт байгом кодта республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг депутаттӕн ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ куысты тыххӕй. Хочу отметить, что именно шестой созыв парламента является таким самым эффективным созывом в плане принятия законов. То есть столько законов, сколько принял шестой созыв парламента, не принял ни один созыв парламента, абсолютно не умаляя их достоинства. Прошлых депутатов, конечно, мы к ним с уважением относимся, но, как говорят, статистика – это вещь неумолимая. Статистика показывает, что эффективность работы именно по принятию законных, может быть, каких-то подзаконных актов, все-таки шестой созыв парламента, скажем так, поставил рекорд. Бибылты Анатолий йӕ хъусдард аздӕхта хицауады закъонадон ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕн органты хсӕн цы ахастытӕ сӕвзӕрд, уымӕ. Уыдон ӕнгом ӕмкуысткӕнынад ӕркодта хорз фӕстиуджытӕ. Фӕфылдӕр сты республикӕйы бюджеты сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ министртӕй алчидӕр хӕсджын у парламентӕн йӕ куысты тыххӕй хыгъд дӕттын. Ӕмӕ йӕм куы бахатой, уӕд хъуамӕ сыххӕст кӕна ацы домӕн. Президент ма стыр аргъ скодта 2019 азы паддзахадон бюджеты проектӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ӕнӕхъӕнӕй дӕр у социалон къабазмӕ здӕхт. Это и касается пенсии, это и касается детских пособий, это и касается увеличения финансовых средств на приобретение медикаментов, это и касается увеличения финансовых средств на оказание высокотехнологичной помощи медицинской. Это касается многих факторов. Это и касается тех людей, которые сегодня ни копейки не получают, при том, что они ухаживают за инвалидами первой группы, которые не могут работать. Никогда этого не было, но в этом бюджете вы, наверное, увидели, что именно этим людям мы запланировали ежемесячные выплаты. Аза Константиновна, я могу в абсолютных цифрах ошибаться, но 3000, по-моему, 900 рублей. Это и касается людей пенсионного возраста, которые достигли 80 лет, независимо от того, получают они пенсию страховую или получают они пенсию социальную, в любом случае 80 лет увеличение идет на 1000 рублей. Бибылты Анатолий стыр аргъ скодта нӕ хицауады куыстӕн инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Рабадты фыццаг фарст уыд 2015 азы 10 марты Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Суагъӕмӕ гӕсгӕ аивдӕуыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл сӕ уӕвынады рӕстӕг. В 2011 году между нашими странами, Российской Федерацией и Южной Осетией, между правительствами было подписано соглашение, по которому наши граждане могли безвизово посещать наши страны. Ограничения, которые касались наших граждан, пребывание в Российской Федерации составляло 90 дней и не более. В данное соглашение было внесено изменение, которое касается того, что все эти ограничения, которые касаются пребывания граждан Республики Южная Осетия на территории Российской Федерации, снимаются. Боны фӕткы дыккаг фарст уыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ӕвзарӕн бартӕ ӕмӕ референдумы хайад исыны фӕдыл сӕйраг гарантиты фӕдыл конституцион закъоны проект. Парламенты депутат Бесаты Зита йӕ хъуыдытӕ загъта закъоны проекты фӕдыл. По тем вопросам, связанным ограничением кандидата, это лицо, которое является алкоголиком, наркоманом, психическим расстройством, я тоже не нашла ответа, каким образом это будет делаться. Кто будет этим заниматься? Центральная избирательная комиссия или какой орган? И также это касается трансграничных передач данных. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, разы нӕу Бесаты Зитайы хъуыдыимӕ ӕмӕ растыл банымадта законы проект. И это же не ограничение прав человека, это ограничение в плане прихода в парламент, в плане прихода в парламент людей, которые так или иначе будут дискредитировать и депутата, дискредитировать и народ Республики Южная Осетия. Что касается трансграничий, почему мы не можем запросить сторону российскую, которая нам может предоставить информацию. Тем более, как раз находимся в преддверии заключения соглашения между нашими структурами как раз по этому вопросу. Если основания, законного основания у наших сотрудников не будет для заключения этого соглашения и потом для запросов по этому закону, тогда как они будут это выполнять? Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Плиты Бейла кӕцы пайда кӕндзӕн ацы закъонӕй йӕ куысты, растыл банымадта закъоны цы нормӕтӕ фыст ӕрцыдысты, уыдон. Я абсолютно не вижу никаких трудностей в том, что человек, который хочет быть депутатом, он должен быть здоров, он должен не находиться на учете в наркологическом диспансере, в психоневрологическом диспансере, не должен быть алкоголиком. Для этого у нас есть соответствующие медицинские службы, есть диспансеры, и мы будем запрашивать у них. Депутат Плиты Агуындӕ загъта ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, тӕссаг у, депутаттӕм кандидат исты низӕй рынчын куы уа ӕмӕ афтӕмӕй сӕрмагонд хыгъды куы нӕ лӕууа, уымӕй. Конституцион законы проект растыл банымадтой депутаттӕн сӕ фылдӕр. Йӕ ныхмӕ уыд ӕрмӕстдӕр иу депутат. Парламенты депутатты фӕндонмӕ гӕсгӕ ма ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты акционерон ӕхсӕнадты ӕмӕ националон ӕмӕ ӕфснайӕн банктӕн сӕрдӕрттӕ снысан кӕныны фӕдыл закъонмӕ. Абоны онг уыдон нысан кодта президент, фӕлӕ йын нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм бар нал уыдзӕн. Боны фӕткы ма раразмӕ ӕрцыд 2010 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл законы проект дӕр. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза ӕрдзырдта бюджеты ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ хӕрдзты фӕдыл. Доходная часть нашего бюджета определена в сумме 8 миллиардов 739 миллионов 593 тысяч рублей. С учетом помощи финансовой, которую оказывает Российская Федерация. Как вы знаете, уважаемые депутаты, это два направления. Речь идет о финансовой помощи на соцразвитие и финансовой помощи на реализацию инвестиционной программы. В структуре доходов государственного бюджета предусмотрено поступление налоговых доходов в сумме 1 миллиард 189 миллионов 716,5 тысяч рублей. Это наши собственные доходы и неналоговых доходов в сумме 102 миллиона 273,8 тысяч рублей. То есть суммарно наши собственные доходы, уважаемые коллеги, планируются в объеме 1 291 , почти 1 292 миллиона рублей. Законопроект депутаттӕ банымадтой растыл, уыдон ма ӕркастысты ӕмӕ растыл банымадтой Хуссар Ирыстоны пенсион фонды бюджеты проект дӕр. Фонды сӕрдар фехъусын кодта, фидӕн азы пенситӕ кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, уый тыххӕй. Сумма на выплату пенсии увеличивается примерно на 12% по сравнению с текущим годом. Позже мы будем рассматривать закон о пенсиях, и там предусмотрены все эти выплаты, в смысле увеличения пенсии, в основном за счет чего увеличивается эта сумма. И поэтому в связи с этим вот эти расходы у нас увеличиваются. В целом мы укладываемся. Спасибо, Анатолий Ильич, ваше принципиальное решение, что наконец-то социальные пенсии будут выплачиваться за счет государственного бюджета, и за счет этого у нас увеличиваются в будущем году все виды пенсий, не то что социальные, не только социальные, но и страховые тоже. И помимо этого еще и вводится несколько новых видов пенсионного обеспечения. Социалон пенситӕ бафидыны нысанӕн бюджеты уӕлӕмхас ӕвӕрд ӕрцыд 76 миллион сомы. Фидӕн азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы пенсиисджытӕ социалон пенси исдзысты пенсион фондӕй нӕ, фӕлӕ бюджетӕй. Впервые в нашей истории будут производиться выплаты родителям, которые смотрят за больными детьми, а также вне зависимости от того, какая форма пенсии у наших граждан, которые достигли 80 лет, у них также будут иметь место прибавка в размере 1000 рублей. Хорзыл ма нымад ӕрцыд 2010 азы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны нысанӕн фидӕн азы хисӕрмагонд фӕрӕзтӕй рахицӕн ӕрцӕудзӕн 2%. Тедеты Роза, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ацы азы бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Уагъд ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы хыгъдон пресс-конференци. Комкоммӕ эфиры паддзахады сӕргълӕууӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналисттӕ ӕмӕ не мбӕстӕгты фарстытӕн. Цӕрджыты сӕйраджыдӕр цы фарстытӕ цымыдис кодтой, уыдоныл чысыл афӕлгӕст сарӕзта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Пресс-конференцийы хайад райстой паддзахадон ӕмӕ нӕ республикӕмӕ аккредитацигонд уӕрӕсейаг журналисттӕ ӕдӕппӕт 35-ӕй. Комкоммӕ эфиры студимӕ дзырдтой телефонӕй ӕмӕ ӕвдыст цыдысты республикӕйы районты цӕрджыты видеофарстытӕ. Бӕстӕйы социалон ӕмӕ политикон царды фӕдыл фарстытӕй дарддӕр дӕр ма цӕрджытӕ дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ дӕр, кӕй сын баххуыс кодтой, уый тыххӕй ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн кодтой ногазон арфӕйы ныхӕстӕ. Пресс-конференцийы рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли банысан кодта, инвестицион программӕ ӕнтысынӕй реализаци кӕй ӕрцыд, уый. Историйы фыццаг хатт ӕххӕст ӕрцыд ӕнӕхъӕнӕй. 2010 азы Хуссар Ирыстонӕн нысаниуӕгджын цау рахуынд ӕрцыд Газпромимӕ бадзырд бафыссын, кӕцы фадат дӕтты республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнынӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтады къабазы ӕнтыстытӕ дӕр ӕмӕ ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ӕввахсдӕр азты сӕ зӕрды ис хӕстон архайдтыты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх сты, уыдоны сцалцӕг кӕныны фарст дӕр аскъуыддзаг кӕнын. Хицауадӕн йӕ зӕрды ис ацы проблемӕ 3 азмӕ аскъуыддзаг кӕнын. Президент радзырдта, ног азӕй пенситӕ ӕмӕ пособитӕ кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, уый фӕдыл дӕр. Ацы хъуыддаджы тыххӕй бюджеты ӕвӕрд ӕрцыдысты фӕрӕзтӕ. Фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн фадат фӕзынд, республикӕйы сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн. Хицауады куыстӕн фидар рӕстӕмбис аргъ скӕнгӕйӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фау ӕрхӕссӕн ис хицӕн чиновникты куыстмӕ. Уыимӕ иумӕ ма банысан кодта, кӕй нӕу кадрон ивындзинӕдты фарс. Алы бӕрнон кусӕг дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕна республикӕйы къухдариуӕгады йӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдон. Раразмӕгонд ӕрцыд гуырдзиаг-ирон ахастыты темӕ дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нын Гуырдзыстонимӕ ницы ныхас уыдзӕн, цалынмӕ официалон ӕгъдауӕй Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад нӕ банымайой ӕмӕ нӕ адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ сарӕзтой, уыдон тыххӕй хатыр нӕ ракурой, уӕдмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны тыхсын кӕны Гуырдзыстоны милитаризаци, кӕцы республикӕйы къухдариуӕгады Уӕрӕсеимӕ иумӕ хӕсджын кӕны ӕдасдзинады иумиаг контур саразын. Пресс-конференцийы дзырд цыд брондоны полигоны, базальтон заводы, хъӕутӕм фӕндӕгты арӕзтады ӕмӕ хъӕуты фӕсивӕд сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм бынӕттӕ сын организаци кӕнын ӕмӕ ӕндӕр темӕты фӕдыл. Ӕвзонг журналисттӕ Бибылты Анатолимӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын радзура, чысылӕй цӕмӕ бӕллыд, уый фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрымысыд, цыппӕрӕм къласы уӕвгӕйӕ уый кӕй бӕллыд, цӕмӕй йын уа велосипед. О чем я мечтал? Это я мечтал о велосипеде. И я его купил. Но прежде я поработал 3 месяца в совхозе. Мы убирали, значит, делали заготовки на зиму. Вот, работал я на машине, не на машине, а, которые заготавливали силос сена. И вот за 3 месяца я заработал, даже могу вспомнить, по-моему, 72 рубля, 72 рубля, и сразу пошел в магазин «Спартак» и исполнил свою мечту всего детства. Бибылты Анатоли ма радзырдта, ног азы ӕхсӕвы йӕ бӕллиц цы уыдзӕн ӕмӕ йӕ цахӕм лӕвар райсын фӕнды, уыдӕтты фӕдыл дӕр. Если бы у меня был Дед Мороз, я бы написал письмо, то бы я очень хотел, чтобы в новом году единственное, вот, которое меня вот тревожит и не дает мне вот покоя, вот вопрос восстановления жилья. Я бы хотел, чтобы был какой-нибудь такой Дед Мороз, которому бы я написал письмо и сказал бы: вот у меня вот такое желание, чтобы у нас в самое ближайшее время по восстановлению домов вопросов просто больше не было. Чтобы ни один человек не сказал, не пришел, не сказал: а вот у меня есть еще вот дом, который разрушен во время войны. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ног аз мах разӕнгард кӕна позитивмӕ ӕмӕ амондджын уа махӕй алкӕмӕн дӕр, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг пресс-конференцийы фӕуды. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолийы пресс-конференцимӕ уӕрӕхӕй кӕсут нӕ дарддӕры алывӕрдты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскам автомобилон фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд. Афтӕ ма 5 сахатӕй фӕстӕмӕ ӕхгӕд у Ленингурмӕ фӕндаг дӕр. Сӕ уавӕры тыххӕй уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ радон информацион рауагъды. Сӕхи цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ цӕттӕ вӕййынц зын уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Абон нӕ республикӕйы дӕр нысан кӕнынц ирвӕзынгӕнӕджы бон. Уый цытӕн нӕ бӕстӕйы агурӕг ирвӕзынгӕнӕг къорды кусджытӕн уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъон ралӕуд. Сӕ бӕрӕгбоны цытӕн сын загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ, хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Ирвӕзынгӕнджытӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Уттаты Алюна дӕр. 27 декабры куыд Уӕрӕсейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр нысан кӕнынц ирвӕзынгӕнӕджы бон. Ацы бӕрӕгбон нысан цӕуы 1995 азӕй. Нӕ ирвӕзынгӕнджытӕ та нысан кӕнынц ныр фарастӕм хатт. Абон райсомӕй ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынад ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Аланы номӕй нӕ агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къордӕн цытджын ралӕуды рӕстӕджы раарфӕ кодтой йӕ хӕдивджытӕ Бестауты Ацӕмӕз ӕмӕ Цоциты Азӕмӕт. Ирвӕзынгӕнджытӕ сты ахӕм профессийы адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ искӕй тыхстдзинад нымайынц сӕхи зындзинадыл. Фыццаг уыдон фӕзынынц бахъуыды рӕстӕджы ӕххуысмӕ, зынгсирвӕзт, донивылдтӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сконды ис 30 адӕймаджы. 22 азӕй 45 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Лӕппутӕ сӕ сӕрӕн бирӕты иуылдӕр абон сӕ бӕрӕгбон у, ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ Уырысы дӕр у. Мӕ чидӕриддӕр способны кусыгдӕр сӕ сӕрӕмонтӕ бирӕт. Джӕбӕх нӕт. Фыдбылызӕй хӕссой, ӕм сын стыр хӕсӕврод датмӕ. Ис нӕм сапертӕ, ис нӕм альпинисттӕ, ис нӕм горный альпинисттӕ чи кусынц, ахӕмтӕ нӕм, ис нӕм водолазтӕ, ӕмӕ нӕм кинологтӕ. Ирвӕзынгӕнӕджы боны цытӕн цалдӕр кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон майдантӕй «За спасение жизни», стӕй грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Оттаты Алюна, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн сӕ исады фӕдыл сӕ бартӕ сфидар кӕныны хъуыддаг фӕрогдӕр кӕнын, уый нысанӕн юстицийы министрады паддзахадон регистрацийы кадастры ӕмӕ картографийы службӕйы азы дӕргъы уагъд цыдис масштабон реформӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Паддзахадон регистрацийы службӕ архайы ацы объекттӕ хи бакӕныны фӕдыл бартӕ срегистраци кӕныныл, афтӕ ма сӕ кадастрон хыгъды сӕвӕрын ӕмӕ уый фӕдыл сӕрмагонд куыстытӕ ӕххӕст кӕнын. Техникон инвентары фӕдыл бюройы ӕппӕт бӕлвырдгӕнӕнтӕ дӕр раконд ӕрцыдысты паддзахадон регистрацийы службӕйы ведомствойы дӕлбармӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы службӕ ӕххӕст кӕндзӕн техникон инвентаризаци ӕмӕ кадастрон куыстытӕ. В 2014 году службой государственной регистрации совместно с специалистами Российской Федерации был разработан закон о государственной регистрации права на недвижимое имущество, сделок с ним и кадастровом учете. Министерством юстиции были выявлены пробелы в этом законе, и в 2017 году, в 2018 годах Министерство юстиции внесло туда изменения. В результате этих изменений была проведена реформа. Цель закона была создание системы кадастра недвижимости и регистрации права. Согласно закону, органы, занимающиеся технической инвентаризацией, всю свою базу они должны были передать службе регистрации и учета. Сегодня во всех административно-территориальных единицах созданы отделы, которые занимаются уже на местах кадастровыми работами, занимаются межеванием и оформляют технические паспорта. Реформӕйы фӕрцы республикӕйы ӕппӕт районты цӕрджытӕн сӕ бон у бынаты ӕппӕт документтӕ райсын, кӕцыты райсыны тыххӕй ныры онг хардз кодтой куыд се хца, афтӕ сӕ рӕстӕг дӕр. Иу рудзынджы системӕ бирӕбӕрцӕй не мбӕстӕгтӕн фӕрогдӕр кӕндзӕн паддзахадон регистрацийы рацӕуын. Нӕ уавӕртӕ бирӕ хатты фенцондӕр сты. Сӕрӕй иу нӕ гыццыл сӕйдӕр тыххӕй дӕр куы бахъуыдис, уӕд та сразу хъуамӕ сбадай, такси баххуырсай мӕ та горӕтмӕ ныццӕуай, мӕ уым аразай дӕ хабӕрттӕ, стӕй та фӕстӕмӕ дӕр афтӕ тагъд кӕм ӕрбаздӕхджынӕ, кӕмӕн гыццыл сывӕллони, кӕмӕ сы. Я сдал документы и сейчас занимаемся приватизацией дома. Сегодня вы сдали документы, да? Нет, неделю назад. Сейчас уже оформляют. Но много облегчения, много раз ходить не надо. В одно место сдал, значит, Значит, я только документы сдаю, и они остальное все сами делают. Заявление Ну, я не Нырзаханис реформа йӕхи кӕй сраст кӕндзӕн, уымӕй. Паддзахадон регистраци, кадастр ӕмӕ картографийы службӕмӕ фӕбары доны, канализацийы ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ. Афтӕмӕй реформӕйы фӕлгӕтты кусджыты ахуыр кодтой, куыд ӕрхонгӕ уӕрӕсейаг специалистты фӕлтӕрддзинадыл, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл дӕр ӕмӕ райстой сертификаттӕ. Юстицийы министрады паддзахадон регистраци, кадастр ӕмӕ картографийы службӕйы кусджытӕ ауагътой ахӕм басгӕрстытӕ, кӕцытӕ ныры онг уагъд никуы цыдысты. Ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд, цӕмӕй рымных кӕной камералон куыстытӕ, картографион ӕмӕ афтӕхуыйнӕг быдырон куыстытӕ, цӕмӕй инженерон хызӕгты сӕвӕрой кадастрон хыгъды ӕмӕ сӕ исады фӕдыл бартӕ срегистраци кӕной. Люди перестали ездить в город Цхинвал и стали оформлять свои земельные участки на месте проживания. Если раньше документы, одни документы выдавались в районной администрации, другие документы выдавались в городе Цхинвал, им приходилось ездить по несколько раз. Это и наклады и по деньгам, и по времени. Сейчас они свои все функции выполняют в одном здании. И прием документов, и выдача документов производится у нас здесь. Министерство юстиции, служба кадастра и картографии приняли по закону нас все, выделили нам технику, компьютеры, автомобиль, чтобы ездить на замеры. Данные все сюда привозим, запускаем в компьютер, и девчонки потом начинают обрабатывать это. Народ, вот кто приходит, наоборот, говорят спасибо большое. Юстицийы министрады уадзгӕ реформӕйы ахсджиаг нысаниуӕг ис иумиаг информацион фӕсауӕрц саразынӕн. Арӕзт ӕрцӕудзӕн бӕрӕггӕнӕнты базӕ территориалон арӕзтады фӕдыл ӕмӕ дзы пайда кӕндзысты ӕппӕт паддзахадон органтӕ дӕр. Цы информаци ӕмбырд цӕуа, уымӕй уӕрӕхдӕр пайдагӕнӕн уыдзӕн ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕн дӕр. На сегодняшний день во всех районах республики в полной мере функционируют отделы службы государственной регистрации, кадастра и картографии, которые наделены полномочиями по приему документов, выдаче документов на проведение кадастровых работ, технической инвентаризации и проведение государственной регистрации прав на недвижимое имущество. На месте наши сотрудники обрабатывают поступившую информацию, проводят правовую экспертизу и по истечению срока, назначенного в соответствии с законом, заявитель приходит туда же в свой район и получает готовые к выдаче документы. Это все сняло административные барьеры на пути собственника по оформлению своих прав. Министерство юстиции перед своим подведомством, перед своей службой государственной регистрации поставило задачу уже на 2019 год, чтобы определились с административными границами наших административно-территориальных единиц и внесли эти координаты в кадастр. Также провели в 2019 году техническую инвентаризацию в административных единицах. Весь этот ресурс будет находиться в службе государственной регистрации и окажет посильную помощь и государственным органам, которые будут нуждаться в этой информации. Фӕсивӕд республикӕйы фидӕн ахӕм девизимӕ хицӕн фӕдыздӕхӕнты хуыздӕр кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд премитӕ. Мадзал организацигонд ӕрцыд киноконцертон зал Чермены. Ӕдӕппӕтӕй раразмӕгонд ӕрцыдысты кандидаттӕ дыууын номинацийӕ. Церемонийы ма хайад райстой республикӕйы аивадон коллективтӕ дӕр. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд ӕрвылазон преми «Азы ӕвзонг адӕймагы раттыны цытджын церемони». Ахӕм девизимӕ «Фӕсивӕд республикӕйы фидӕн». Изӕр сорганизаци кодтой фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад. Хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн фӕсивӕды иууыл хуыздӕр минӕвӕрттӕ ӕвзӕрст цыдысты профилон ведомствӕтӕн сӕхи мидӕг. Фыццаг номинаци «Азы ахуыргӕнӕг» бавдыста паддзахадон аивӕдты лицейы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатима. Мӕн фӕнды фыццаджыдӕр раарфӕ кӕнын, абон ацы мадзал чи сорганизаци кодта, уыдонӕн. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕсивӕды комитетӕн тынг хорз мадзал у, тынг мидисджын у. Уе рхъуыды бирӕ уӕд, уымӕн ӕмӕ абон мӕнмӕ тынг кадджын хъуыддаг мын у, фӕсивӕдӕн кӕй хорзӕхт у, фӕсивӕдӕн кӕй арфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд сты Ирыстоны сомбон ӕмӕ сын хъуамӕ фӕндаг раттӕм. Иуылдӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ног азы хорзӕх уӕ уӕд. Азы хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл нымад ӕрцыд гимназ Альбион-ы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Уалыты Залинӕ. Азы хуыздӕр дизайнер-модельерыл та нымад ӕрцыд Бекъойты Хох, кӕцы дизайнерон курдиат зындгонд у нӕ республикӕйы ӕддейӕ дӕр. Спасибо организаторам, спасибо за такую высокую оценку моей работы. Ӕдӕппӕтӕй кандидаттӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты дыууын номинацийы. Уыдон нымӕцы хуыздӕр дипломат, медицинон кусӕг, тренер ӕмӕ ӕндӕртӕ. Азы хуыздӕр спортсменыл нымад ӕрцыд ӕвзонг рог атлет Къобесты Вадим, кӕцы у бирӕ республикон ӕмӕ уӕрӕсейаг ерысты призер. Изӕр организацигӕнджытӕй сӕ иу, Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов банысан кодта, зӕгъгӕ, алы бӕстӕйӕн дӕр йӕ фидӕны сты фӕсивӕд. Я очень рад, что в Республике Южная Осетия такое внимание уделяется именно молодежи. Вот. Это значит, что у страны есть будущее, потому что будущее страны сейчас сидит в этом зале, и будущее, лучшие представители будущего этой страны выходят сюда на сцену. Поэтому, значит, мы будем жить, мы будем процветать, мы будем существовать. Ну, и пользуясь, конечно, случаем, от имени посольства Российской Федерации в Республике Южная Осетия и от имени представительства Россотрудничества в Республике Южная Осетия я всех жителей Южной Осетии поздравляю с новым наступающим 2019 годом. Я желаю вам только счастья, я желаю вам только процветания, я желаю вам только мирного неба над головой. Цытджын церемонийы ма хайад райстой республикӕйы аивӕдты коллективтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз сӕ арӕхстдзинад равдыстой горӕты администрацийы хореографион ансамбль «Ирон», Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы музыкалон къорд «Гипс» ӕмӕ Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты вокалон-инструменталон ансамбль. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕды мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 5 градус уазал. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 6 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 4 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 4 градус уазал. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ эфир нын адарддӕр кӕндзӕнис традицион рубрикӕ «Фонтан желаний» стауын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.